Grab Namaskar, Longpor. So welcome everyone to a Wednesday live stream with Clear Mountain. Today we're joined by such a special teacher. This is Longpor Anan, who was my chanting Ajahn, my teacher who ordained me, who gave me my holy life, a close disciple of Longpor Chah, and I'm going to read his bio now. Longpor Anan Akinchino was born in Saraburi, Central Thailand in 1954 and received ordination under the renowned monk Venerable Ajahn Chah in 1975. Residing at Ajahn Chah's main monastery of Wat Nom Papong for his first 4 years, Ajahn Anan had the opportunity to serve frequently as Ajahn Chah's personal assistant, which provided him the opportunity to develop a close connection to his teacher. After this first intensive training period, the young Anan wandered the forests of Thailand for several years, seeking out secluded places to meditate. In 1984, he was offered land in the Rayong province on which to start a monastery, which became known as Wat Mapjan. Over 30 years later, Longpor Anan's reputation as an accomplished meditation teacher has grown, along with the number of monks coming to live under him. His instruction has attracted a large following of foreigners, with monks from Australia, Brazil, Sri Lanka, and elsewhere residing at Wat Mapjan and its branches. And it was also where I ordained. So, Longpor, thank you so much. Korp kun mak kap ti ma gabrao kapum. So we wanted to begin with a first question, and then we'll sort of open it up for others later on in the session. But Longpor, you spent years with Longpor Chah, and we wondered if you'd share some of the stories that really inspired you the most from being with Longpor Chah. What gave you faith in him, or are there any stories which most people don't know that really touched you from your time with him? ก็รู้ว่าหลวงพ่ออยู่กับหลวงปู่ชาก็หลายปีนะครับก็อยากจะขอหลวงพ่อกรุณาเล่าเรื่องที่อยู่กับหลวงปู่ชาแล้วก็เรื่องที่แบบหลวงพ่อได้กำลังใจมากที่สุดได้ศรัทธามากที่สุดหรืออาจจะเป็นเรื่องที่บุคคลไม่ค่อยได้รู้จักหรืออาจจะเป็นเรื่องที่หลวงพ่อรู้สึกมันเรื่องหลวงปู่ชาที่สำคัญที่สุดอาจจะขอได้ครับ นี่ก็เรื่องบูชาก็ด้านปัญญาเนาะปัญญาเริ่มต้นเนี่ยเอาความผูกพันก่อนความผูกพันเราต้องว่าจะมีความรักท่านเหมือนกับพ่อของเราวัดประพงเหมือนบ้านของเราเรามีความอบอุ่นที่อยู่กับท่านแล้วก็มีความเคารพท่านอย่างสูงสุดในจิตใจของเรานั้นในเบื้องต้นที่เป็นพื้นฐานที่อยู่กับหลวงปู่ก็เหมือนกับว่าขอเราจากโยมแม่ขอมาเป็นลูกท่านนี่นะเราก็รู้สึกว่าท่านเป็นพ่อเรามีความเคารพรักมากตายแทนท่านก็ได้อย่างเงี้ยนะความรู้สึกของเรานะนี่เมื่อเรียนรู้ในใกล้ท่านก็ด้านสติปัญญามาอยู่ใกล้กับหลวงปู่ชานี่เราก็ต้องภาวนาจิตไม่ให้คิดไปไหนเลยแต่บางครั้งก็มีโอกาสที่ดีได้ฉันกับหลวงปู่แค่2 องค์ได้นวดถวายท่านถึงตี 2เราต้องพุทโธตลอดนะได้นอนกันในห้องเดียวกันตู้รถไฟอย่างเงี้ยเราก็ต้องพุทโธตลอดนั่งกุฏิท่านก็ต้องพุทโธตลอดจนว่าพรรษา 4หลวงปู่ให้มาอยู่หน้ากุฏิท่านประมาณเดือนครึ่งเมื่อกุฏิท่านเราก็เดินยังกรมนั่งสมาธิท่านจะดูเราตลอดว่าวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างอยู่ในสายตาท่านตลอดเวลาพอสมควรแล้วก็ท่านก็ให้เราไปอยู่ด้านในละ ในความประทับใจของท่านก็คือด้านปัญญาการสอนอารมณ์ที่เราติดอะไรท่านก็เหมือนกับมีความรู้ขึ้นมาก็จะสอนเราเรื่อยๆถ้ากับยกระดับจิตของเราไม่ให้เราหลงให้เราอยู่ในทางที่จะได้เห็นธรรมบรรลุธรรมจิตของเรามันออกไปนอกทางนั้นก็จะดึงจิตเรากลับเข้ามาให้ไปแนวทางที่ท่านพาเราสอนเราจนเราเข้าใจในทางนั้นอย่างชัดแจ้ง
อันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจในคำสอนของท่านทุกอย่างทุกประการ So, to talk about stories of being with Venerable Ajahn Chah, firstly, I think of his wisdom. And in the beginning, it started with this closeness or feeling of familiarity and closeness in the heart with him, having a lot of love for him, feeling like he was my father, loving him the same as if he were my own father, and feeling like Wat Nong Papong, his monastery, was my home. And so there's this feeling of warmth and closeness and familiarity there, and with Venerable Ajahn Chah. And then in addition to that, having the highest respect for him in my own heart. So this is the beginning, this is the foundation. And there was the occasion where Venerable Ajahn Chah requested from my mother that I become his child. And so I felt like Venerable Ajahn Chah was my father. I had a great amount of respect and love for him, and feeling like I would willingly die for him. That was the feeling in the heart. And being close to him, I was able to receive mindfulness and wisdom, or develop in mindfulness and wisdom. And whenever being close with Venerable Ajahn Chah, I was very intent on my meditation, or one had to be very firm in one's meditation word and one's meditation to have the mind not be thinking anywhere else. And sometimes it'd be a very good opportunity just being just me and him, just the two of us monks, and sometimes massaging him until 2 a.m. or sleeping in the same room or being in his kuti, his dwelling. And whether massaging him or being in the same room, I would repeat Buddho all the time, or one had to repeat Buddho all the time. And then in my fourth rains retreat as a monk, Venerable Ajahn Chah asked me to stay in front of his kuti for 1.5 months to see what I did with my time, to observe me doing sitting and walking meditation. So I was always in his gaze, in his view. Then after that period, then I went deeper into the monastery. So in terms of feeling inspired or impressed, it was his wisdom and his teachings. Anywhere I was stuck, then he would help me give rise to knowing, to understanding. And he would teach me gradually, bit by bit. And he would help lift up the level of my mind such that it wouldn't get lost in delusion. And then if the mind lost the way, was going outside the correct path, he would bring it back to the correct path, the path to knowing and seeing the Dhamma. So he would bring the mind back to the right path, to the right way. He would gradually teach like that. And he would teach us to give rise to this clear understanding of what the correct path is. And so this is something that was very inspiring to me about Venerable Ajahn Chah. ขอบคุณมากครับหลวงพ่อครับขอโอกาส Lumpur, you talk about using the mantra of Buddho, and it can be very easy to just take Buddho as something which you just say with your mouth or just think, and it's just a thinking process, and it really doesn't go deeper to being or to practicing awareness or being the one who knows. And I'm curious if you have any skillful means for taking one's practice of Buddho to a deeper level. ครับขอหลวงพ่อครับหลวงพ่อพูดถึงวิธีฝึกกรรมฐานที่ใช้คำว่าพุทโธเป็นบริกรรมครับแล้วบางครั้งผมหรือคนอาจจะฝึกบริกรรมพุทโธแล้วเป็นแค่พูดกับปากหรือคิดพุทโธคิดตลอดไม่ใช่ว่าฝึกเป็นผู้รู้แท้ๆแล้วขอคำแนะนำจากหลวงพ่อว่าเราจะเอาบริกรรมพุทโธหรือบริกรรมอะไรก็ได้เป็น
เป็นบริกรรมแท้เป็นหลวงพ่อมีอุบายอะไรบ้างครับ คือต้องเข้าใจกันว่าคำบริกรรมนะทั้งหมดเนี่ยพุทโธธัมโมสังโฆเกสาโลมานักขาทันตาตะโจหรือว่าเราคิดถึงชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนแล้วเราจะคิดว่า empty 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 นะความหมายต้องการให้สติของเราเนี่ยจิตเรามีสติระลึกไว้พอสังเกตว่าถ้าเราดูจิตของเราจิตจะคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้มันจะปรุงแต่งก็จิตจะต้องมีอารมณ์เกาะอยู่จิตอยู่นิ่งๆไม่ได้ก็เกาะไปตามอารมณ์ทั้งหลายเมื่อเอาพุทโธนั่นคือจิตจะได้มาระลึกอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งพุทโธก็แบบผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอันนี้เรายังไม่รู้จริงๆยังไม่ตื่นยังไม่เบิกบานแต่ว่าเราบริกรรมคำว่าพุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเอาไว้ในใจและจะเป็นกรรมฐานบทอื่นก็ได้นะเพื่อให้จิตของเราไม่คิดไปจะอยู่กับแค่คำบริกรรมนี้แล้วก็สงบเมื่อสงบแล้วเนี่ยเราก็จะมีปิติมีความสุขใจอิ่มใจขึ้นมานะอันนี้ก็ตื่นจากกิเลสทั้งหลายแต่ว่ายังเป็นสมาธิอยู่เราจะใช้สมาธินี้เป็นพลังขับเคลื่อนจิตให้เกิดปัญญานะอันนี้มาถึงแบตเตอรี่ที่เราชาร์จในรถในเรือต่างๆเนี่ยอันนี้คนใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้ากันเยอะนะก็เป็นพลังงานนั่นเองการที่พุทโธอย่างเดียวก็คือเราจะรวบรวมจิตให้มีพลังงานความสงบก็เป็นพลังงานอันหนึ่งพลังงานนี้เราก็จะมาดูความจริงว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องรูปเรื่องนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะเห็นถ้าสมาธิมันตั้งมั่นได้ดีเราก็จะเห็นชัดตามระดับไอ้ตรงที่เราเห็นชัดตรงนี้แหละคือรู้ตื่นเบิกบานทีละน้อยSo firstly, we understand that all these meditation mantras, these meditation words like Buddho, Dhammo, Sangho, or Kesa, Loma, Naka, Danta, Tacho, which means hair of the head and hair of the body, nails, teeth, and skin, or thinking that life is uncertain, death is for sure, or thinking empty, empty. So the meaning of all this is that we need to have mindfulness in our hearts and minds. So we recollect these objects and we observe our own hearts and minds, that the mind tends to think here and there, this or that, and to proliferate ongoingly. And so the mind needs an object to bring it to stability. Otherwise, the mind follows after all the various sense impressions. So this word Buddho, it's so that the mind is able to recollect with a single object. And we see the word Buddho means the one who knows, the awakened one, a joyful one. And we don't yet know, we're not yet awake, not yet joyful. But Buddho, it's the knower, the awakened one, the joyful one. And so we do it first, we recite it first in the mind, or it could be another meditation word, another meditation object, so that we don't think outside so much, but the mind is with the meditation object to be able to become peaceful and collected. And once the mind's peaceful in samadhi, then we can get these qualities of rapture and inner happiness, piti and sukha. And so this is the mind starting to become awake. And we see that this is the quality of samadhi, or peacefulness and collectedness. And the samadhi is an energy. It's an energy and strength of mind that brings the mind to wisdom. It's just like charging a battery, whether in a car or a boat, another vehicle. And we use batteries a lot in the present day.
And so this is one type of energy. And if we recite Buddho, if we keep Buddho as the only object of mind, then it brings our mind to have energy. And it's an energy of a certain type. And then this energy, we use this energy in order to see the truth, to see what the Buddha taught, teaching about materiality and mentality, rupa and nama, as impermanent, stressful, and not self. And we see however much our mind is collected in samadhi, however firm it is, then we'll see with clarity. So seeing clearly like this, it's the knower, the awakened one, the joyful one arising a little bit at a time. กราบนมัสการหลวงพ่อ Thank you. I wanted to ask, at Wat Mapjan you have a vihara dedicated to Avalokiteshvara, and often you'll speak about the Bodhisattvas, Guanyin, and these beings that we don't talk about a lot in the Theravada. How do these beings fit into the Theravada? How do we think about them? And, for example, with Avalokiteshvara, how can one take a vow to remain in samsara until all beings are liberated? And can one even call on those beings for help? คำถามนี้มี3 ประการนะครับ คือขอถามว่าที่วัดมัปจันนี้ก็มีวิหารพระโพธิสัตว์นะครับ วิหารพระอวโลกิเตศวรแล้วก็ในเทรวาสไม่ค่อยได้พูดถึงพระโพธิสัตว์ไม่ค่อยได้พูดถึงเจ้าแม่กวนอิมหรือพระโพธิสัตว์แบบนั้น แต่อยากจะถามว่าแบบพระโพธิสัตว์แบบนี้มันจะเทรวาสมันจะเข้าใจพระโพธิสัตว์ยังไงหรือจะเป็นยังไงแล้วก็ข้อที่ 2คือพระอวโลอธิษฐานว่าถ้ามีสัตว์อยู่ในวัฏสงสารตัวเองจะไม่เข้าพระนิพพานแล้วก็มันจะอธิษฐานอย่างนั้นได้ยังไงแล้วก็ที่ 3คือจะคนพวกเรามันจะอธิษฐานจิตขอบารมีพระโพธิสัตว์มาช่วยเราได้ไหมครับจะทำยังไงด้วยครับในเบื้องต้นนี่แหละทุกอย่างก็เป็นเรื่องของสมมติไงสมมติพระพุทธเจ้าก็เป็นหนึ่งเดียวเมื่อท่านเผยแผ่ไปแล้วก็จะมีแยกออกมาเป็นมหายานแยกมาเป็นเถรวาทมนกตัวหนึ่งมี2 ปีกนะมหายานก็ปรับเปลี่ยนข้อวินัยบางอย่างเพื่อการนำพุทธศาสนาไปเผยแผ่ในต่างแดนซึ่งเถรวาทมีข้อจำกัดในการอยู่ในข้อวัดปฏิบัติพระวินัยแท้ๆการเผยแผ่ออกไปสู่โลกกว้างก็ทำได้ยากกว่ามหายานก็จะเน้นถึงความเมตตากรุณาเป็นพื้นฐานหลักแล้วก็การปฏิบัติสมาธิแต่พอในเรื่องของอริยสัจ 4นี่เขาอาจจะไม่ค่อยได้มีสอนเท่าไหร่เป็นความเด่นแต่ละด้านของมหายานเถรวาทนี่ก็แตกต่างกันมันก็เคยมีว่าทางภิกษุณีซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านดาราธรรมะก็เคยมาเรียนจากเราว่าทางเราสอนอะไรเราสอนอริยสัจ 4อย่างไรนะก็มาเรียนเพื่อไปปรับปรุงเพิ่มหลักสูตรในมหายานก็มีเห็นไหมเนี่ยก็เป็นการเรียนรู้ของมหายานนั่นเองคราวนี้เข้ามาถึงมหายานแล้วก็บรมโพธิสัตว์ทุกพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่เป็นบรมโพธิสัตว์มาก่อนต้องเจริญเมตตาเจริญภาวนานะบารมีเต็มมานั่นเององค์บรมโพธิสัตว์ไม่ใช่เฉพาะพระบรมกิตติสวรทุกพระองค์แม้ในฝ่ายของเถรวาทก็มีบรมโพธิสัตว์เหมือนกันที่สร้างบารมีแต่อยู่ในฝ่ายเถรวาทนี่แหละแต่ก็ปรารถนาพุทธภูมิเหมือนกันนะเป็นพระโพธิสัตว์ก็หลายพระองค์แต่ก็ไม่ได้เปิดตัวว่าตัวเอง
อยากจะเป็นพระพุทธเจ้านะท่านก็สร้างบารมีไปอย่างนี้พอถึงตรงนี้แล้วเห็นว่าจะไม่ได้มีแบ่งแยกกันระหว่างเถรวาทหรือว่ามหายานจุดมุ่งหมายก็คือไปสู่พระนิพพานด้วยกันพอมาถึงพระอวโลกิเตศวรนี่คือปรารถนาจะช่วยสัตว์คือมีเมตตากรุณาเป็นปณิธานของบรมโพธิสัตว์แต่ละพระองค์บางองค์ก็จะช่วยคนพ้นจากนรกบางก็จะปรารถนาเมตตาสัตว์ถ้ายังมีทุกข์อยู่ก็ยังไม่เข้าตรัสรู้อันนี้เป็นปณิธานที่แน่วแน่ที่เราทราบกันมาถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงไหมนะอันนี้ก็อยู่ที่กำลังบารมีของพระองค์ที่พระองค์ทำมาเราไม่สามารถอย่างรู้ได้จริงๆว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมเนี่ยแต่การในปัจจุบันก็คือความเมตตากรุณาเพราะฉะนั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยภาวนาไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วพอถึงความว่างเข้ามาที่บริสุทธิ์นะความว่างถึงบริสุทธิ์แล้วเนี่ยก็จะไม่มีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่มีเป็นความว่างไปหมดพอถึงตรงนี้พระบรมกิตติสุวรรณพระโกนีเมื่อนี้เป็นที่เราได้เห็นตามสมมุติขึ้นมาพอเป็นสูงขึ้นไปมันก็เป็นความว่างเข้าไปอีกความว่างอย่างหนึ่งก็คือความว่างจากบริสุทธิ์ไปเลยความว่างอันนี้ก็คือเกือบที่จะบริสุทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าเหลือไว้นิดนึงที่จะเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์เท่านั้นเองมาถึงพร้อมก็จะว่างทั้งหมดถามว่าเราจะได้รับพลังได้ไหมคือเมื่อเราระลึกถึงในพลังงานที่บริสุทธิ์นะที่มีอยู่แล้วเนี่ยพลังงานของพระพุทธเจ้าพลังงานของบรมศาสดาที่สร้างบารมีมาแล้วจิตใจของเราเชื่อมโยงได้นะมันก็จะมีความรู้สึกที่เรามีที่พึ่งที่พิงหรือมีกำลังที่จะปฏิบัติภาวนาหรือเผยแผ่ธรรมะนั่นเองก็อยู่ที่ว่าจิตเราจะมีความสามารถที่จะเชื่อมต่อในขนาดไหนมันในโลกนี่แหละเนาะเราจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็มีโค้ดมีรหัสมีอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เหมือนกันเราก็ต้องมีความศรัทธาความน้อมใสอันนี้แหละกรรมบริกรรมที่จะไปเชื่อมต่อกันได้ So we see firstly that all this or everything, it's all samuti, convention. It's all about convention. Because the Buddha is one thing, it's a unity. But then we spread it out, we separate it out into Mahayana and Theravada, like the two wings of a bird. And we see that the Mahayana tradition changed or adjusted some of the Vinaya, the monastic rules, so that it was easier to spread the Buddha's teachings, the Bodhisattvas, to other places. In terms of the Theravada tradition, they have this adherence to more strict or traditional monastic code, and it makes it more difficult to spread the Bodhisattva. In terms of the Mahayana, it tends to emphasize loving kindness and compassion, metta and garana, as an important foundation, and to practice to bring the mind to collectedness, and then teaching less about the Four Noble Truths, or not so much about the Four Noble Truths. So we see there's a different emphasis between Theravada and Mahayana. There was one occasion in the past where a bhikkhuni, disciple of His Holiness the Dalai Lama, came to study with me and to learn how I taught the Four Noble Truths. And this was related in order to sort of adjust the understanding, or to understand better from what the Mahayana Suttas had taught. So we see that in the Mahayana,
and there are many Bodhisattvas. But we see that the fully self-awakened Buddha that we're familiar with was a Bodhisattva as well before becoming a Buddha. And the Buddha, when he was still a Bodhisattva, cultivated the meditation on loving kindness and brought his parami to fullness. So we see that these Bodhisattvas, it's not just Avalokiteshvara, but it's also many Bodhisattvas in the Theravada tradition as well. Many beings in the Theravada tradition who build their spiritual virtues, their parami, within the Theravada tradition and aspire to become fully self-awakened Buddhas. So there are many Bodhisattvas in the Theravada tradition like this, but they don't sort of declare themselves that I am aspiring to Buddhahood, but they build their parami. So in this way, one doesn't separate out Theravada into Mahayana. We see in the end that all the beings go to Nibbana in the same, or the destination of Nibbana is the same. In terms of Avalokiteshvara Bodhisattva wanting to help beings with loving kindness and compassion, we see that there's different determinations according to different bodhisattvas. Some bodhisattvas have the firm aspiration to free beings from hell, others to have loving kindness and to help beings that are still suffering, and the aspiration or determination not to realize awakening until those beings are freed from suffering. And so there's various determinations like this. And so how does one make such a determination? Well, this is up to the strength of the parami of the bodhisattva. But this is something that we're not able to know about how this can be, because it's such a great amount of parami. So we take a look at the present and we practice to know the qualities of loving kindness and compassion, to bring the mind to one point. And we meditate on this, we cultivate the mind. In doing this, then emptiness can arise, this emptiness that's pure, a pure emptiness, where there's nothing there. There's not having anything. There's nothing there at all. It's an emptiness. And so we see that the Avalokiteshvara Bodhisattva, it's not what we see on the conventional level, but it's higher. As we go higher and higher, then it's this pure emptiness, this utterly pure emptiness. We take a look at this and we see it's an emptiness that's pure and it's close to ultimate purity, but there's just a little bit left, this loving kindness and compassion for all beings. But it's a mind that's ready to experience, or mind ready to enter full emptiness. And so to ask, well, can we receive the energy or the blessings? So when we recollect the bodhisattvas, recollect these beings, it's an energy of purity that's already there. It's the energy of the bodhisattvas or Buddhas, and the Buddhas that have already attained the self-awakening, and the bodhisattvas that have built a great amount of parami already. And so our minds are able to connect with that. And then we can get this feeling in the heart that we have a refuge, we have something to lean on. And so this is this energy, this energy that we can connect with, so that we can use that energy in our meditation practice and in the spreading of Dhamma as well. And so it's up to our own minds to what level we're able to connect. And it's similar to the present day in terms of connecting using modern technology. Connecting in the world, one needs to have the internet and electricity and passwords and so on to be able to connect. So we have this quality of faith or inspiration, belief, and then we're able to connect with the
the power of that parami, we're able to connect with that. ขอโอกาสหลวงพ่อครับ I have a question. If practice is like a dimmer switch, or if it's like an on and off switch, electrical switch. When you were talking about the three qualities of awareness, of that which knows, that which is awake, and that which is bright, you talked about people not really thinking that they're practicing that, but not really attaining that. And you also talk about full purity and full emptiness. So I'm curious if it's possible to just right now in the moment, even if we have not attained to an uttari manusa dhamma, to a higher dhamma, to actually experience some level of awakening. ครับขอถามว่าการปฏิบัติเหมือนเป็นสวิตช์รีไฟคือสวิตช์เดมเมอร์หรือเหมือนเป็นสวิตช์เปิดปิดครับเหมือนเป็นเดมเมอร์หรือเป็นปิดเปิดว่าหลวงพ่อพูดถึงคนที่ฝึกปฏิบัติแล้วไม่ถึงเป็นผู้รู้ผู้เดินผู้เบิกบานแล้วผมอยากทราบว่าเราสามารถที่จะฝึกในเวลานี้แม้ว่าเรายังไม่บรรลุเป็นโสดาบันเป็นอะไรแต่ว่าเราจะฝึกเป็นผู้รู้เต็มที่ตอนนี้หรือต้องรอถึงบรรลุถึงระดับไหนครับผมอันนี้ไม่ต้องรอแล้วเมื่อเราเห็นธรรมเห็นความว่างหรือเราขึ้นไปมีภูมิธรรมสูงขึ้นไปจนว่าสรรพสิ่งเป็นความว่างทุกอย่างย้อนลงมาเราปฏิบัติมาได้อย่างไรเริ่มต้นคือมีศรัทธาเห็นโทษเห็นภัยของเห็นความวุ่นวายของใจเป็นทุกข์เราอยากจะได้ความสงบเมื่อเราได้อ่านได้ฟังธรรมะท่านก็จะสอนให้เรามีทานมีศีลอานิสงส์ทานศีลเกิดความสงบของใจเราก็มุ่งมั่นในทางนี้ว่าเราต้องมีทานมีศีลเป็นหลักของใจใจก็ยังวุ่นวายอยู่ก็ต้องมีกรรมฐานเราก็ยังลังเลสงสัยในกรรมฐานอีกต่อมาได้ฟังธรรมก็ไม่ลังเลก็มั่นใจในกรรมฐานนะตรงนี้ใจเราก็สบายขึ้นมาแล้วทำในปัจจุบันสร้างความดีในปัจจุบันมีทานมีศีลภาวนามีอย่างนี้ก็มีคุณนิสโพนะคุณโกวิโลเป็นผู้นำพุทธศาสนาพาโยมปฏิบัติเราก็มีทานไหมเรามีธรรมทานเรามีศีลนะของเราละเรามีขันติมีความอดทนเรามีความเพียรก็สอนญาติโยมให้เดินทางนี้เหมือนกันถ้าเราทำไปคนเดียวลักษณะคนเดียวไม่สนใจใครเลยอันนี้ก็คือมันกับมุ่งคนเดียวอันนี้ทำของเราไปด้วยช่วยเหลือคนเดียวไปด้วยอันนี้หลวงพ่อชาก็สอนอย่างนั้นไม่ได้เอาคนเดียวไม่ได้เอาตัวคนเดียวไปพ้นทุกข์เอาคนอื่นผู้ที่มีความสนใจไปทำไปด้วยกันแล้วตรงนี้แหละสมาธิก็เกิดขึ้นมาเราก็สะสมปัญญาทีละน้อยในปัจจุบันนี้เองผู้ที่ท่านเห็นธรรมก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ที่นับหนึ่งเนี่ยเมื่อเราจะไปถึง100ก็1 2 3ไปซะก่อนนั่นเองเพราะที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี้ยเป็นทางที่เราจะได้เห็นอยู่แล้วแต่ว่าเห็นชัดทีละน้อยละน้อยละน้อยจนกว่าว่าสมาธิเราจะดีขึ้นนะกายเบาจิตเบาพิจารณาเราเห็นความว่างเราถึงจะมีความมั่นใจขึ้นเบาเอาอย่างนี้เองแต่ก่อนที่จะเห็นอย่างนี้อาศัยศรัทธาความเชื่อนะปัญญายังน้อยอยู่แต่ศรัทธามากก็พยายามทำทานศีลภาวนามันจะพัฒนาขึ้นไประดับตามระดับจนว่าสิ่งที่เราเข้าใจธรรมะสิ่งที่ประทับใจในคำสอนครูบาอาจารย์นะความประทับใจนั้นมันก็ในธรรมมันจะกลายเป็นมีธรรมในใจของเรา
อย่างเต็มเปี่ยมไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาทำเต็มหัวใจของเราไปเรื่อยๆแล้วก็คือมันไม่มีใจอันนั้นก็พูดถึงสุดท้ายละแต่เริ่มต้นเนี่ยเรากับประทับใจคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าธรรมประสงค์ของวัดปฏิบัติเราก็พาทำพาญาติโยมทำแบบเดียวกันเรามุ่งหวังก็จริงอยู่ถึงพระนิพพานมุ่งพระโสดาบันแล้วก็วางไว้เพราะว่าพระนิพพานหรือเป็นพระโสดาบันนั่นก็คือผู้ที่วางผู้ที่ละไม่ใช่ปฏิบัติแล้วเราจะได้เป็นพระโสดาบันได้อะไรอย่างนั้นไม่ใช่ได้มาทางโลกทางโลกคือจะต้องได้เข้ามาทางธรรมะก็คือเราต้องเสียสละออกไปเสียสละมีทานเสียสละความวุ่นวายก็คือมีศีลเสียสละความวุ่นวายทางจิตใจก็คือมีสมาธิเห็นไหมเสียสละสิ่งที่เราเห็นว่าดีมันหนักเป็นของหนักแต่ยึดไว้ก็มันพาออกมาจากใจมันก็เกิดความสงบความว่างขึ้นมาเมื่อความว่างถึงระดับนี้ก็สมมติว่าเรียกพระโสดาบันว่างขึ้นอีกก็เป็นพระสกทาคามีพระอนาคามีว่างที่สุดด้วยปัญญากับพระอรหันต์นั่นเองถ้ามองอย่างหนึ่งคือฉันไม่ต้องการพระโสดาบันนะแต่ฉันไม่ต้องการยึดถืออะไรท่านจะละตัวตนก็เป็นอันเดียวกันครับ So we don't need to wait until we see the Dhamma or see emptiness. So we keep bringing the mind to ever higher levels, to ever higher planes, until the point where everything is empty, until all is emptiness. But we come back and take a look, well, how do we practice to reach that point? In the beginning, we have this quality of faith, belief, inspiration. We see the drawbacks, the dangers in the mind that's chaotic and troubled, that has suffering. We want the mind that's peaceful and collected. And so we read the Dhamma, listen to the Dhamma, which teaches to have generosity and virtue. And so we practice, and we see the benefits of generosity and virtue as a mind that's peaceful. So we strive on this path. We strive to have generosity and virtue as that's of primary importance. But doing that, the mind's still agitated and troubled. So we need a meditation object. In the beginning, we still doubt the meditation object. Then we come to listen to the Dhamma, and then our doubts are dispelled. We become confident in the meditation object, and the mind gives rise to ease. And so we do this in the present. This is merit and goodness that we do in the present. We practice generosity, virtue, meditation, just like Venerables Koilo and Nisapo. You have brought the Buddhist teachings, the Bodhisattvas, to practice in your own minds, practicing generosity by giving the Dhamma, practicing virtue, having patient endurance, having effort and perseverance, and then you teach the lay community to walk along the same path as well. And then there's another way people practice, which is not being interested in others, but just striving alone, practicing alone, helping oneself to become free from suffering. But you're practicing yourself and helping others as well. And this is the way Venerable Ajahn Chah taught. Venerable Ajahn Chah taught like this, not just to bring oneself
to the end of suffering, but when others are interested, then help them as well. And so in this way you go together. So you bring the mind to samadhi, to collectedness, and then in this way wisdom arises in the present bit by bit. One sees the Dhamma, but it's not that, and one starts at, we could say, level 1. It's not to the level of 100 yet. One hasn't reached 100, but one goes from 1 to 2 to 3 to 4. So this is what you're doing, and this is the path you keep going on to reach the point of seeing clearly. And so you see bit by bit, gradually, samadhi, collectedness arises more and more. The body and mind feel light. You contemplate to see emptiness. And so it's like this. So before we see it for ourselves, then we rely on this quality of faith and belief. At that point in the beginning, our wisdom is not very much. So we rely on the quality of faith until the point where we can practice to gain wisdom for ourselves. And so therefore we have effort in our practice of generosity, virtue, and meditation to develop to ever higher levels, to develop the mind to the point of understanding the Dhamma. We have this inspiration and faith arise. We have this inspiration in the teachings of the great masters, the Ajahns, inspiration in the Dhamma. And in this way, the Dhamma becomes closer to our hearts. And so our hearts change bit by bit, a little bit at a time, until the Dhamma starts to become full. The Dhamma becomes full in the heart, until the point where there's no heart left, there's no mind left. That's the very end of the path. But in the beginning, we start with this inspiration and the Buddha Dhamma Sangha and the practices and way of training. And so we practice ourselves, and you help the lay community as well, and you practice together. So you strive and you practice. And in terms of realizing stream entry, so we see that stream entry isn't something that you gain, it's something that you put down. Or the stream enter is not one who gains, the stream enter is one who puts down. The stream enter is one who abandons, one who puts down. So we don't practice to get stream entry. It's not like it is in the world. In the worldly way of thinking, we get things, we obtain things. But in terms of the Dhamma, it's about giving away, abandoning. So first we start with the practice of generosity. So we're giving, then we give away agitation through the practice of virtue. Then we give away agitation on the level of the mind through the practice of samadhi. And then we put down that which is heavy, even the wholesome qualities that the mind can cling to. Uh-oh. I think Lumpur. Let's see if they come back. There he is. Okay, he's back. Oh, was it cut out for a bit? Just briefly, we heard most of what you said, I think, actually, just until about 5 seconds ago, so all is well. Okay. Just a little bit left. Okay, please. Okay. So I'll just rewind just a couple seconds, just in case. So we give away the agitation on the level of body and speech by practicing virtue. We give away the agitation on the level of the mind through samadhi. And then we give away even clinging to goodness, which is heavy. In this way, the samadhi and emptiness arise. And so the mind's empty like this. One can realize stream entry. And then even more empty is the once returner, even more empty non-returner, and then arahantship, a full awakening. And so we strive in this way
And it's not that we want to get stream entry, but we see that if there's a practitioner and they don't want to realize stream entry, they just don't want to cling to anything. They just want to abandon clinging, then that's the same thing. Thank you, Longpor. Oh. ใช้ปัญญาอบรมจิตอะไรเกิดขึ้นในจิตก็บอกไม่แน่ไม่เที่ยงไม่แน่ไม่เที่ยงเลยปล่อยวางเลยเกิดปัญญาบางทีสมาธิมีเล็กน้อยก็สอนจิตเลยให้เกิดปัญญาเป็นปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ So we see that we use this quality of wisdom, we use wisdom to train the mind. So we see whatever arises in the mind, we teach the mind, it's not sure, it's not stable. It's not sure, it's not stable. We let it go. So this is wisdom arising. And there might just be a little bit of samadhi, a little bit of peacefulness, but we teach the mind to bring it to wisdom. And so we use the quality of wisdom to train the mind to become peaceful. ขอบคุณมาก Longpor ครับ I know we're almost at the end of our time, but maybe we have one more question or one more double question for you, Longpor, if that's all right. Okay. And for those who want to join Zoom, you can in the background, but we'll just be on here for a little longer. First, someone said thank you for the monk who's translating for all of us who don't speak Thai. That is Tan Tejadamo, or Michael, and he's one of our favorites, and we hope he gets to visit us soon. He did already once. The second question, Celia, many thanks for being here. What was the biggest hindrance you had to work with in your monastic life and how you passed it? มีคำถาม2 ข้อนะครับข้อแรกคืออยากจะขอหลวงพ่อกรุณาเล่าเรื่องเวลาอาจารย์นิสโพอยู่วัดมับจันทร์เบื้องต้นการแรกมันจะเป็นยังไงเฉพาะท่านไม่รู้ภาษาไทยก็มันเป็นยังไงบ้างมีเรื่องอะไรไหมครับแล้วก็ที่2คือของหลวงพ่อเวลาเริ่มปฏิบัตินิวรณ์หลักนิวรณ์ที่ลำบากที่สุดเป็นยังไงนะครับอย่างนี้ซึ่งทุกรูปทุกท่านนั่นแหละการปฏิบัติที่เป็นอุปสรรคอย่างของอาจารย์ความสงสัยเป็นอุปสรรคมากในที่อยากจะต้องการจิตที่สูงขึ้นไปเนี่ยมันจะสงสัยกลัวจะหลงทางกลัวจะผิดทางแม้ได้ยินคำสอนครูบาอาจารย์แล้วก็หายสงสัยแต่พอสมาธิมันน้อยลงไปความสงสัยกลับมาอีกพอผ่านความสงสัยมาได้เนี่ยมันก็ตั้งหลักได้ดีขึ้นก็เก่าเมื่อก่อนคือความสงสัยอยู่ก็ทำให้เราล้มไปเราก็ตั้งมาใหม่อีกก็สู้กันอยู่อย่างนี้อันนี้วันที่มันเป็นปัญหาในตัวหลักๆไปส่วนความฟุ้งซ่านมันก็มีแต่มันก็ไม่ได้กวนใจมากเพราะทำสมาธิมันก็เป็นไปได้แต่จากความสงสัยนี่แหละมันมาแล้วเราเวียนหัวมากตัวที่มันจะหนักหนาสาหัสส่วนการราคะส่วนใหญ่เราก็คุมมันได้แต่บางทีบางช่วงที่มันเราเอาชนะกิเลสกดกิเลสไว้เช่นเราไปอยู่ในป่าเป็นเดือนๆจิตใจเราสงบมากนิ่งมากนะมีปัญญามากเมื่อเราออกจากป่ามาแล้วกำลังของมรรคมันอ่อนลงกำลังกิเลสก็เข้ามาโจมตีแต่เมื่อเรามีสติพิจารณาก็เอาชนะข้ามมันได้เห็นอะไรก็เป็นอสุภะหมดแล้วก็ข้ามตัวความยากลำบากที่แสนสาหัสนี่มาได้การปฏิบัติในเบื้องต้นส่วนการนิวรณ์การง่วงเหงาหอนอนในการภาวนาเนี่ยไม่เคยมีแม้ว่าจะตื่นตั้งแต่ตีสามสติมันต่อเนื่องขึ้นมาบางทีนั่งอาจจะมีกายเนี่ยข้างนอกมีอาการนิดหน่อยแต่ข้างในใจมันสว่างสงบฟังธรรมะก็เข้าใจแต่อาการภายนอกดูเหมือนกับร่างกายมันเพลียก็เป็นธรรมชาติมันแต่ข้างในรู้อยู่
ก็สู้กันได้แต่ถ้าว่าตอนที่ไม่นอนเลยนี่แหละก็อดทนเอาในบางครั้งก็ต่อสู้นะมันง่วงมากนะให้ทำไมง่วงขนาดนั้นเราเดชชิกไม่นอนไงนะพอ7 โมงเนี่ย7 โมงเราจะง่วงมากไปนั่งสมาธิที่บ่อน้ำใจมันก็สว่างหายได้นะนี่เป็นต้นก็ต่อสู้เอาจริงเอาจังนั่นแหละต้องการความสงบต้องการความรู้ผู้รู้เกิดขึ้นมาqualities. And so in terms of hindrances or obstacles, so every monk has these kind of obstacles. Like for myself, having doubt, this was a great obstacle for me in the beginning. Wanting the mind to be higher, to be better, but these doubts would bring up fear that I was going on the wrong path or that I had lost the path. And I would listen to the teachings of the great teacher, the Kruba Ajahn, and these doubts would be dispelled. But then once the quality of peace and samadhi lessened, then the doubts would arise again. But once these doubts were able to be overcome, then the mind was better than before. So before these doubts would come up, they would greatly disturb the mind. And sometimes the mind would feel like it would fall down with these doubts. But when the quality of samadhi was firm, then it would fight against the doubt. And so these two qualities were fighting together. And so this is a hindrance that's quite difficult to deal with. And there was some busyness or distractedness of mind, but not too much, as I was able to make my mind peaceful. But these doubts would really make my mind spin around and get dizzy. They were quite thick or firm, these doubts. And then in terms of sensual craving or lust, I was able to keep that under control. Sometimes I would go into the forest. The mind would become very still and peaceful. There'd be a lot of wisdom in the mind. But then after exiting that forest, the qualities of the noble path would become weaker and the kilesas would become stronger. But then there was enough mindfulness to contemplate with wisdom to overcome that hindrance, to see everything as asubha, as not beautiful. And I was able to overcome difficulty in that way. So this is talking about the practice in the beginning. In terms of the hindrance of sleepiness, I didn't have that so much. I'd wake up at 3 a.m., have continuous mindfulness. Sometimes I would sit and the body would have the symptoms of tiredness on the outside, but the mind would be peaceful and awake on the inside. If there were And I think we'll get Longpo back in a second. that, and if I didn't sleep, then I would patiently endure with that. And sometimes after not sleeping, I'd be very sleepy, and I would think, oh, why am I so sleepy like this? After staying up all night at 7 a.m., there'd be a great deal of sleepiness. But then sitting by the pond, then the mind could become very bright and radiant, and I saw that sleepiness could be dispelled. So in the beginning, one has this quality of fighting with these hindrances with sincerity, wanting the quality of peace and samadhi, wanting to give rise to knowing, so that the one who knows can arise in the mind. Thank you, Longpo, Khop-kun Mak Kap. And to clarify, that wasn't my own question about myself. That was an audience. So
Longpo, we're going to let you go now. We know it's your morning. It's your 70th birthday in about 2 days, I believe. And just we're so grateful for your teaching, Longpo, for all you've given me. And we would love it if you came and visited us at any time, Longpo, maybe when we actually have a building for you. But do you have any sort of final words for our community, Longpo, or blessing? ครับก็รู้อยู่อีกประมาณ2 วันจะเป็นวันเกิดหลวงพ่อครบ70แล้วรู้สึกกตัญญูตามากแห่งหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อให้อะไรมากมายเฉพาะตัวเองแล้วก็รู้สึกยินดีต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ที่หลวงพ่อจะมาเยี่ยมพวกเราแต่เราอาจจะต้องสร้างดึกสักอันหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเขาถามแบบหลวงพ่อมีอยากจะพูดอะไรสุดท้ายแก่พวกท่านไหมครับ ก็ขออนุโมทนาเนาะที่พวกเราเป็นสละละเป็นพระในเสียสละมากที่สุดทีเดียวถ้าไม่มีพระเจ้าประสงค์เสียสละความสุขส่วนตัวแล้วก็มาบวชนะอันนี้เป็นบุคลากรที่สำคัญศาสนาบุคคลนำศาสนธรรมไปเผยแผ่ปฏิบัติกับศาสนธรรมกับเราด้วยมากน้อยก็เผยแผ่ศาสนธรรมคำสอนแก่บุคคลผู้มีศรัทธาอันนี้จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะของการเผยแผ่ธรรมะศาสนาจะตั้งอยู่ได้ก็แต่พระเจ้าอโศกนำธรรมะไปประเทศศรีลังกาประเทศไทยแล้วทางฝั่งมหายานก็ขึ้นไปทางเหนือที่เบตประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีนี่เป็นต้นเนี่ยถึงกระจายไปถึงทั่วโลกก็เพราะว่านำธรรมะไปเผยแผ่พวกเราทั้งสองท่านอิสโปโกบิโลก็นำธรรมะไปเผยแผ่นับว่าทำประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ก็อานิสงส์นี้ขอให้เราได้สำเร็จทุกประการในการสร้างวัดก็ตามไม่แม้จะมีอุปสรรคก็ให้มันน้อยไปหมดไปขอให้ทำสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนั้นปฏิบัติกับตัวเราเองด้วยการเผยแผ่การสร้างศาสนวัตถุด้วยนะทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ So I offer my anumodana, my rejoicing with all of you, seeing that for the monastics you've given a great deal, you've given up to the highest degree, to the most. If there's no monastic, then this wouldn't arise. So we see that the monastic, you've given up your own happiness or pleasure, you've sacrificed in order to ordain. And this is something of great importance. This is what we call the people of the Bodhisattvas that then go to spread the teachings, to spread the Dhamma to the faithful laity, to everyone else, to spread the teachings of the Buddha to those with faith. And this is the best kind of work, the highest kind of work, the spreading of the Dhamma, so that the Buddha Sasana, the Buddha's teachings, can reach all of us. We see that, for instance, King Asoka in India helped spread the Dhamma to Sri Lanka, then to Thailand, and then the Mahayana teachings spread to, for instance, China, Korea, Japan. And now to the present day, the teachings have spread all around the world. And this is because of the effort of spreading the Dhamma. So we see that Venerables Koilo and Nisapo, you spread the Dhamma. And this is something that's of great benefit. So may all this great benefit, may the goodness of this bring you success in all your endeavors, whether it's the building of the monastery, the purchasing of the land, whatever obstacles there might be, may you overcome them. And in terms of your own practice, may you succeed. May you succeed in the spreading of the Dhamma. May you succeed in all your endeavors. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu. Longpo, Korgrap Longpo Kap. Oh, Tao.
ครับ Happy birthday ลองพัวครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเมตตาหลวงพ่อครับ thank you